Cara membuat ramuan obat batuk dari bahan-bahan yang alami. Nah, kali ini aku akan pakai daun saga. Di sini aku petik dulu daun saganya. Kebetulan ini aku tanam sendiri. Aku petik aja sebanyak 1 genggam seperti ini. Setelah itu kita buang tulang daunnya, lalu kita cuci bersih seperti ini. Nah, setelah dicuci bersih, ini akan lanjut aku rebus dengan air sebanyak 150 ml. Nah, sebelum direbus ini ada aku bejek-bejek dulu ya, biar sari-sari dari daun saganya itu bisa cepat keluar. Nah, setelah mendidih seperti ini dan warnanya sudah ada yang keluar, ini bisa kita matikan. Nah, kalau misalnya teman-teman mau tidak direbus tapi direndam pakai air hangat lalu diremes-remes sendiri, itu juga bisa ya teman-teman ya. Pastikan untuk sari-sari daun saganya itu keluar. Ini makanya aku pijit-pijit lagi seperti ini hingga nanti warnanya itu berubah jadi hijau tua. Kalau misalnya hijau tua sudah keluar, itu tandanya udah bisa diminum dan pastinya itu ngefek banget untuk penyembuhan obat batuk. Nah, ini dia nih teman-teman hasilnya. Biasanya aku minum 2-3 kali sehari dan biasanya itu setelah minum bisa langsung sembuh batuk aku. Nah, semoga kalian juga cocok ya.